Ozordi, le 26 Zen, is International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking, e se sa ki nou pou aborde dan topik konversasyon ozordi bomaten. E pour ed mwan fer sa, mon de envite ki'n zwenn mwan ozordi bomaten, zot sorti kot CARE. E premyerman, nou koz avek bann dimoun ki ou pou pase dan semen, ou pou vwar zot, bann dimoun ki familye, me nou akey zot isi lo Union Vale, lo nou sofa, pour zot koz avek nou. E premyerman, nou koz avek Madanm Noëlla Gontier. Bonzour. Bonzour, Miss Carole. Konman sa va? Tre byen, mersi. Lannwit ki mannyer in pase? Tre byen. E en gran plezir pour et avek ou ozordi bomaten. Touzour en plezir, mon kontan letan zot vin zwenn nou. E Madanm Gontier ganny akonpannyen ozordi par Msye Robert Aweng. Bonzour. Bonzour, Carole. Konman sa va? Tre byen, mersi. Pour lannwit mannyer in pase? Tre byen menm. Tre byen. Yes. Mon kontan, mon partaz sa avek zot anmenmtan, akoz Msye Aweng in partaz sa avek mwan. Mon kontan akoz ler mon dir mon lev granmaten, i annan bokou dimoun ki lev menm ler avek mwan. Alors, mon kontan, mon dir ler mon leve, mon pa tousel, i annan bann dimoun ki'n leve. Msye Aweng, ki ler sa? I depan, mon kapab leve ant 3 er, 5 er, depan zour. Wi. Wi. Konmsi, parey nou dir, i depan mood ki nou ladan pour nou leve. I depan mood, apre i depan lo bann bezwen byolozik, natirel, wi, wi, wi. Pour kapab leve. Madanm Gontier, ou ler leve ou? Mwan, normalman, an prensip, dan 6 er mwens en kar. 6 er mwens en kar. Wi, wi. Apepre la. Wi. Dir mwan, zot pe regard en pti pe Lakoup Mondyal, oubyen zot pa fanatik, Madanm Gontier? Mwan, ou annan en tim prefere? Pour fransman dir, mon pa tro ganny sans pour mwan veye konmsi propreman. Petet la, mon ava kapab regard en pti pe. Regard en pti pe, wi. Ou annan en tim prefere, non? Non, pa vreman. Ou napa, zis ou gete? Msye Aweng. Mon siport zot tou. Mon regarde, me selman mon pa regard sistematikman. Mon madanm i swiv bokou plis, e mon kontan akonpanny li. Bann fanatik, sa vedir? Wi, kontan foutbol, en kantite, kontan sport an zeneral, en. Wi. Dernyen Lakoup Mondyal, nou ti siport Lafrans. Dakor. I ankor pe siport Lafrans. Wi. Mon donn li en pti backing, me selman mon annan lespri ouver akoz mon vwar en kantite tim avek bokou potansyel. I annan osi bann sirpriz. Napa pti tim, gro tim. E i vreman eksitan. Apre osi, sa ki mon krwar i enteresan, se ki mannyer sport i annan sa kapasite pour inifye lemonn, menm si dan en moman tre kourt, tre entans, me omwen i annan sa benediksyon pour inifye lemonn. E pli gro levennman lemonn ki arive tou le 4 an. Me selman ou menm ou ankor Lafrans la? Wi, wi, wi. Ankor Lafrans. Vwala, bann siporter Lafrans ozordi bomaten, ki sa ki anmenn nou dan nou topik konversasyon ki pour nou koz lo la ozordi, i Lazournen Mondyal kont labi drog avek bann drog ilegal, zisteman. Byenveni ankor isi dan nou studio Bonzour Sesel. Petet annou konmans avek tenm pour sa lannen, si nou annan enn, Madanm Gontier. Anefe, tenm enternasyonal ki UNODC in mete, se problenm drog mondyal, se bann defi persistan, bann defi, bann nouvo defi, e kwa bann repons inovativ. Wi. Msye Aweng? Egzakteman. Mon krwar i annan bann kouran mondyal ki afekte Sesel, Sesel pa eparnye, e bann defi ki persistan. Mwan, dan mon fason panse, mon vwar i annan de kategori. I annan en kategori ki konsern lokal, bann defi lokal ki egziste dan nou pei Sesel. E fodre pa nou bliye pour dir, konmela i annan sa globalizasyon, parey nou dir, lemonn i en vilaz global, i annan bann fakter ki afekte nou sorti an deor nou pei, an deor nou kontrol. So sa se bann defi anndan kot nou e an deor ki afekte nou. E nou konnen pour dir CARE i sa antite ki fer bokou kanpanny, anefe, zisteman, kont drog, drog ilegal, bann labi drog. E si nou pou koz lo levalyasyon ki zot fer, eski zot fer bann levalyasyon lo la? Mon a vin kot Madanm Gontier avan, lo sa bann kanpanny. Wi, byensir, nou touzour pe fer evalyasyon ofiramezir ki nou ale. CARE i annan en prezans depi 1995, i ti fet 30 an legzistans lannen pase. E byensir nou bezwen fer evalyasyon pour vwar kote nou ete, kote nou pe ale, ki bann defi. Akoz i annan en kantite bann defi emerzan toulezour. E nou bezwen fer fas avek sa, e nou bezwen fer sir ki nou adrese sa bann defi emerzan ki pe arive. E o fil bann letan depi 95, CARE, o premye enstan, CARE ti konmans avek sa pti slogan, "Just say no to drugs. Just say no." E sa, at that time, i ti an vog, i ti pe ganny servi partou. Me selman, apre, ofiramezir nou'n ale, nou'n vwar sa i pa sifi ditou. I pa sifi, egzakteman. OK, i relevan dan lesans, wi, zanfan i bezwen dir non a drog, me selman nou bezwen montre zot ki fason. E se sa la menm ler ki nou'n rantre, nou'n entegre dan nou progranm bann lapros e fason ki pou kapab, sanmenm sa ki nou pwen for nou kanpanny prevansyon, se rezilyans. Akoz nou bezwen ed bann zanfan konstri zot rezilyans, setadir zot lafors enteryer ki vin lafors spirityel, emosyonnel, fizik, sosyal, etsetera. E sa i pa en travay ki nou kapab fer nou menm. Se sa ki, par egzanp, bann paran, nou annan en partenarya tre, tre, tre stratezik avek bann paran. E apre, byensir, lekol, parski nou landrwa prensipal ki nou fer sa travay prevansyon, se dan bann lekol primer avek segonder. Alor, parey mon pe dir, nou'n devlop bann progranm ki adres bann size, bann lakoz, akoz en zanfan pou annan tandans al dan drog, depi son self-esteem, son konfidans ki i annan dan li menm, eski i fasil pour lezot enfliyans li dan move semen, eski i kapab fer en bon swa pour son lekor, tou sa bann keksoz ki nou'n entegre. E nou'n servi bann diferan lapros osi ki'n ganny, ki resers in prouve i marse. Par egzanp, nou bann pilye stratezik, se nou annan alafwa en kote ledikasyon, sansibilizasyon, awareness, e apre outreach. Ki nou kapab, premye mesaz, se ki pour edik zanfan, montre zot, fer sa awareness pour ki zot konpran pour dir drog pa devret annan en prezans dan zot lavi. E anmenmtan, nou konnen malgre tou ledikasyon pou fer, i annan zanfan ki pou still tonbe. Alor, dezyenm vole, se ki sanmenm sa nou fer sa lentervansyon. E lentervansyon boner, nou travay ek lekol, ki lekol i kapab rekonnet a en staz boner ki sa zanfan la i an danze. La i pe al en semen ki pa fodre, la nou fer lentervansyon. Apre, lo trwazyenm vole, nou fer bann ki pa'n kapab reisi in slip through sa safety net la, nou fer en progranm outreach. Sa nou fer en lentervansyon pli aprofondi, alafwa avek zanfan e en lakonpannyman avek zot paran. So, vwala en pti pe, brefman. Brefman. Koman, yeah. Msye Awen, nou'n koz ledikasyon, nou'n koz lapros, sansibilizasyon, pe al dan bann lekol pour pli aprofondi awareness, proteksyon, pa pour al dan move direksyon. Nou koz en kou lo bann plan stratezik ki nou merit konsantre lo la, oubyen ki nou merit konsidere pour kapab pli byen konbat kont labi drog. OK. A mon avi, nou bezwen kolektivman fer plis zefor e met plis lanfaz lo ki mannyer sosyete i ganny bati. Ki mon pe dir par la, se regard dan fondasyon. Pour rezwenn en pe avek premye kestyon ki ou'n demande, mwan, sa ki mon'n aprann letan mon al lo teren, lekol, travay avek zanfan, avek bann ansenyan, akonpanyater, avek paran, se ki fondasyon, savedir kot zanfan i konmans zot lavi dan lakour, pe ganny ebranle. E mon panse ki si nou fer plis zefor kolektif, letan mon dir zefor kolektif, an term kapasite imen, bann dimoun spesyalize, bann dimoun byen antrennen, ki annan avek bokou kapasite, lenerzi, tou sa. So, potansyel imen, mon pe koz lo la, devlop sa en pe plis. Apre osi, annou seryezman regard larzan ki al avek. Ou konnen nou koz, nou tou nou koz finans, e tou dimoun pa ganny ase larzan. E pourtan i neseser. Ou war? E mon krwar, an dizan sela, nou bezwen fer zefor kolektif o nivo bann diferan minister vin ansanm, o nivo bann diferan lorganizasyon vin ansanm, o nivo bann diferan larelizyon, bann diferan groupman dan sosyete vin ansanm, pour regarde ki pe arive avek nou fondasyon, nou sosyete. Zis pour donn en pti legzanp, pour azout lo sa ki Madanm Gonthier in dir, personnelman, e lezot, mon bann koleg osi, bann travay ki nou fer dan lekol, nou vwar ki tou sa ki Madanm Gonthier pe dir, ki menas nou bann zanfan, pli ale, son laz pe desann. E i en pti pe arasker, parfwa ler ou al dan lekol, ki i annan serten dirizan lekol, oubyen menm travayer lekol, staff lekol, ki dir ou, nou konmans ganny difikilte avek marmay menm lakres. Wi. Ou zis en pti pe apre lakres. Alor, tou sa bann manifestasyon defi ki annan avek nou zanfan, en fason ou en lot, i annan en lyen direk, pa tro endirek, plis direk, avek sa nivo adiksyon ki pe afliz nou pei an zeneral. So, sa i en matyer refleksyon ki mannyer nou pou zisteman anmenn bann nouvo stratezi, ki mannyer nou pou, parey nou dir, lager antoure, pour nou kapab, si pa rezoud, omwen diminye en pe. Mon kontan letan ou dir lager antoure, e tou en lantouraz, parski care on its own, i pa pe kapab. Me annou regard bann rol ki bann lezot partner i kapab kontribye dan sa lalit. Madanm Gonthier. Wi, annefe, parey ou'n byen dir, Carol, CARE lo li menm, i zis en lorganizasyon prevansyon, me se fer en travay nasyonal, me nou annan tre pe mendev e resours imen, resours finansyel, parski pour fer bann proze, bann progranm ou bezwen la. La, okontrer, mon ti a kontan remersye National Grant Fund, e ki siport nou finansyerman toulezan. E osi MCB ki la pandan 2 an, zot pe osi aport soutyen pour nou finansyerman pour ed nou dan nou bann proze. Me byensir, i en lager antoure, parey Msye Areng taler in dir, e tou bann partner i bezwen vin ansanm. E nou travay tre pros avek tou bann lezot kolaborater. Par egzanp, la resaman nou tre kontan ki APDAR in retourn back, ki nou kapab ankor anmenn lafors, wi, fer plis lafors, akoz CARE lo li tousel, parey mon pe dir, i pa posib pour kapab fer tou, e nou pa pretann krwar pour dir nou pe fer tou. I annan kantite ki bezwen ganny fer ki nou pa pe kapab arive fer li. E se sa la travay dan lekol menm avek zanfan, i vreman en gro defi. Akoz parey taler Mr Areng in dir, drog i a laporte zanfan fasilman. Zanfan i vwar bokou keksoz dan lakour, zanfan dan lakour i annan bokou ladiksyon. Zanfan i pri dan ladiksyon zot paran, zot soufer an silans, an defwa petet zot napa personn pour koze. E tou sa bann fakter a risk, parey en zanfan ki pe soufer koumsa, ki son paran i dan ladiksyon, ki evidaman i pa pe ganny sa swen, sa latansyon ki i bezwen, sirtou bann pti zanfan, pour li kapab grandi, epanouir, devlopman dan en fason sen. E alor se sa ki vin sa bann fakter a risk ki nou, dan nou travay prevansyon, an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon, avek lekol, avek sosyal, avek lezot antite la, avek APDAR ki'n antre, ki'n fer en comeback, nou tre kontan. E tou sa la, nou bezwen konmsi travay ek sa zanfan, avek sa paran, pour fer konpran sa paran ki sa bann fakter a risk ki son zanfan, ki li menm i pe met son zanfan ladan. E ed li pour li redwir sa bann fakter a risk, pour redwir bann, sa ki nou apel bann fakter protektif, proteksyon. E an menm tan, ler nou travay avek bann zanfan, nou pa, parey mon'n dir taler, nou pa selman dir zot pa servi drog, me nou eksplik zot akoz e nou montre zot koman. E nou montre zot ki mannyer zot pou devlop, pran en konportman ki protez zot lekor e ki pa pou al met zot lekor an danze. An danze. Ou vwar? E paran osi nou fer sa menm ledikasyon pour dir ou pa pran ou zanfan, par egzanp, al anvoy en pti zanfan, pa al anvoy tousel laboutik dan semen, you know, i met li a risk. E tou bann lezot, sa i zis en legzanp, i annan en ta legzanp ankor. E alor se sa ki nou bezwen ed sa zanfan pour li kapab vwar e vreman konpran, vin for dan li menm. Se sa rezilyans, parey mon pe dir, ki pour li kapab reziste sa bann tantasyon, kantite tantasyon konmela deor pour zanfan, kantite defi, kantite danze ki zanfan petet zot, zot menm zot pa pe kapab vwar. Se sa ki nou bezwen edik zot, ki mannyer zot pou konport zot dan en fason ki self-protective. Msye Armand, pour azout lo la. Non, nou pa azout lo la, zisteman, mon retourn ankor en pe lo sa laspe fondasyon, konstriksyon fondasyon. Enn nou pilye travay prevansyon se met lanfaz lo lidantite let imen, lidantite sak zanfan. E enn bann keksoz ki nou koz lo la se senk dimansyon let imen: spirityalite, fizikalite, son laspe mantal, lentelizans, son laspe lemosyon, e laspe sosyete kolektiv. E dan nou lanfaz lo ed zanfan pour devlopman, i pe dir karakter, pour zot kapab vin rezilyans. Sa laspe spirityel, mon pa pe dir neseserman relizye, konpran byen. Spirityel, i enportan ki sak zanfan i konnen, ler mon ne dan en fanmir, mon ganny en non, mon apartenir a en fanmir kelkonk, se kwa mon lidantite pli profon ki sa? Vwala, se sa laspe spirityel, konman en et imen ki ou ete, pour ou kapab answit konstri sa rezilyans lo la. Rezilyans, i en prosesis a la longer lavi antye, me i bezwen en baz solid. Vwala. E personnelman, ler mon al lo teren, mon vwar pour dir, Madanm Ganthier in koz en pe lo la, nou bann fakter de risk i tro bokou dan fondasyon nou sosyete. Mon kapab donn bann legzanp spesifik. Regard latmosfer dominan ki egziste dan bokou nou bann lakour, dan bokou nou bann housing estate. Right. Mon pran en legzanp spesifik. Tapaz. Dan bokou landrwa, i annan bokou, tro bokou tapaz pour tro bokou nou zanfan. E parfwa nou rode akoz nou bann zanfan i irite, nou dir nou bann zanfan i hyper. I toutafe normal pour zanfan annan lenerzi. Zot vivan, zanfan i bezwen annan lenerzi. Me ki mannyer i kontrol sa lenerzi, depans sa lenerzi, sa i fer ladiferans. E tou sa bann iritan, tou sa bann stimilan, i fer ki afekte devlopman nou zanfan. Lasante mantal. Lasante mantal, lasante fizik, lasante emosyonnel. So, nou bezwen fer tou sa zefor. Mon anvi retourn lo sa pwen stratezi. Mon panse ki dan direksyon ki nou pe ale la, pour retourn ankor lo sa metafor lager antoure, in ariv le moman ki nou bezwen fer en egzamen de konsyans pour regarde tou bann partner konsernen, ki nou lafors prensipal. Mon a donn ou en legzanp. Si par egzanp ou dir, be sa msye la, Msye Aweng li, i en bon kozer, les li koze. Maksimiz loportinite pour li koze. En lot lorganizasyon, son forte, son kapasite prensipal, se taye. Les li taye. Prezan pran tou sa bann lafors, anmenn ansanm. Anmenn ansanm. Mon krwar sekre, si en sekre, se fer tou zefor pour nou vwar nou plas, nou lafors, nou kontribisyon, e pa konpare. Rekonnet sa ki mwan mon fer mye, kree lokazyon, loportinite pour mwan fer mye, e lezot parey koumsa. So, sa dekouver nou menm ki nou ete, e anmenn nou lafors ansanm, petet i direksyon pour bann inovasyon ki nou kapab anmennen, ki mannyer nou pou afront tou sa ansanm. Afront tou sa ansanm. E zisteman, ozordi, i sa lazournen, Madanm Gauthier, Msye Arwen, ki bann aktivite ki lo progranm, si i annan, ki zot pe targete pour zot kapab komemor sa lazournen? OK, anefe, nou pe fer nou lasemenn antye aktivite. Nou abitye fer li toulezan, ki lead, ki anmenn nou ziska le 26. E nou annan bann diferan aktivite dan bann lekol, yer ti annan aktivite paran dan lekol Bel Ombre, ozordi Glacis i annan en special assembly, pour zisteman, sa special assembly, i pa zis for the sake of doing a special assembly, be i annan en rezon, en targeted bi, lobzektif. Se pour sanmenm sa, sa zour la, konmsi ou mont lo en oter pli o ki toulezour dan lannen, pour ankor fer sa sansibilizasyon ek zanfan vizavi bann danze ki drog i anmennen pour nou personnelman, konman en zanfan, e pour pei. Apre, i annan bann lezot lekol osi ki pe fer zot pti legzibisyon, zot bann sesyon dan lekol, i annan plizyer, plizyer aktivite. E selman sennla prensipal, se sa lamars rezilyans apremidi. Ozordi apremidi. Wi, ozordi apremidi. Perseverans, sa, pandan 4 an la nou pe fer sa lamars rezilyans kont drog, sa zour, le 26 menm. E sa, i pa zis fer en lamars. Ki zanfan pe fer, zot sorti dan lekol, zot al dan kominote, zot al anmenn zot mesaz lespwar, zot fer zot bann pledwari avek lakominote. Ler nou dir lakominote, se paran, se bann dirizan distrik, piblik an zeneral, bann ki fer lalwa, bann ki pas lalwa, ki mannyer ki zanfan, zot le zot ganny proteze kont sa fleo drog la ki pe anvair, ki pe ronz nou sosyete tre vitman, tre vitman, vreman. Alor, se sa bi sa. Nou al ver, dan lakominote, e ki zanfan i al anmenn zot mesaz, zot fer zot pledwari piblikman, ki pe adrese a lanasyon tou, depi leadership pei, bann lider politik, sosyal, relizye, etcetera. Tou, e sirtou avek paran osi. I zot tou, parey nou dir, nou pe koz sa lantouraz. Wi, se sa. I tou en lantouraz ki zot tou i pe vize, tonm dan zorey. Zot, nou bann telespektater ki pe koz avek nou, Madanm Gontier, Msye Aweng, i dir, bonzour Carole, ekout de envite, demann zot si zot satisfe ek zot travay apre tou sa lannen ki CARE in egziste, letan nou pe get sosyete, zisteman, pour nou termin nou topik ozordi bomaten, letan pa vreman dan nou faver pour nou termin, mon termin avek sa, ki mesaz CARE? Mesaz se, annou vin ansanm pour nou kontinyen fer sa levey, sa awakening. Nou bezwen al bokou pli lwen ki konsyantizasyon. Nou bezwen annan en levey ki al tous profon dan nou rasin, nou lidantite, nou et. Apre nou bezwen annan aksyon koordinen, plis aksyon par plis dimoun ansanm, afen ki nou kapab ganny transformasyon. Les mwan ilistre sa par sa lamars. Akoz tanzantan nou fer lamars. Ler ou regard an deor, ou dir, be lamars ankor, i boring, i pa efikas, i pa relevan. Non. I en prosesis. Donn lavwa bann zanfan, i montre sa prosesis levey, nou pe sey sanz, parey nou dir, mindset, heart set, behavior set. Nou bezwen fer sa levey avan. E ou fer sa levey atraver aksyon spesifik. Lamars pe evey konsyans, pe evey konesans, pe montre langazman, aksyon. Ou konpran? E se koumsa ki dousman, dousman, nou a ganny transformasyon. Ou konpran? So, parey nou dir, mwan, sa ki donn mwan bokou lespwar, parey toultan mon dir, se nou groser. Me an menm tan, i en kouto a doub transan, en. Nou groser, nou kapab transform tre vit. Dan diferan sans, dan sans pozitif, konman dan sans negatif. Me an menm tan, nou groser i nou vilnerabilite. So, mesaz prensipal se annou vin ansanm, akoz i plis ki ler, e pou toultan ler pour nou vin ansanm. Vwala, ozordi bomaten, msye, madanm, manmzel, nou ti pe koz avek Madanm Noella Gontier e Msye Robert Awang ki sorti kot CARE, ki nou ti pe koz en pti pe a lokazyon ozordi, nou koz en pti pe lo sa lokazyon e ki bann aktivite ki annan pour komemor sa lazournen ozordi bomaten, kot nou ganny en pti pe gidans, en pti pe plis detay avek lenformasyon ozordi bomaten, e mon mazinen pli tar dan lannen, nou pou reakey zot, nou pou rezwenn zot, nou ti pe koz lo International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking. Madanm Gontier, bokou mersi pour fer letan pour vin zwenn mwan ozordi bomaten, mon vreman apresye. Egalman, Msye Aweng, mersi bokou pour fer letan pour vin zwenn mwan. Bon kouraz pour ozordi. Mersi. E bonn sans pour lavenir. E zisteman, sa i premye nou parti topik konversasyon ozordi bomaten. Nou pou zwenn avek Msye Volcere apre pour nou koz lo nou dezyenm topik konversasyon. Ozordi, le 26 Zen, Sesel i zwenn avek lemonn pour obzerv en lazournen enportan deklare par Nasyon Ini, Lazournen Mondyal kont Tortir. ARID in fer sorti en kominike kot in fer son lenportans sa lazournen. ARID in dir ki lensidan prizon ki ti arive Desanm 2024 kot plizyer prizonnyen ti ganny bate, tortire e menm ganny touye, i montre ki Leta merit a tou moman asire ki tousala, sak dimoun i merit ganny, drwa sak dimoun i ganny prezerve. E ARID in fer sorti dan son kominike ki bann lenstitisyon parey Human Rights Commission i merit vin pli efikas e ki bann viktim TRNUC e lensidan prizon 2024 i merit ganny lazistis. Zisteman, dan nou konversasyon ozordi bomaten, nou pou koz avek en manm ARID, Msye Georges Volcere, ki'n zwenn mwan lo sa lazournen Nasyon Ini International Day in Support of Victims of Torture. Msye Volcere, bonzour. Bonzour, Carol. Konman sa va? Mon krwar mon ase byen, si mon'n ariv la. Nou byen. Wi. Ki direksyon ou vini, savedir dan nor, dan sid? Mon pas dan tou direksyon. Parey sa sanson i dir dan nor, dan sid, dan les, dan lwes. Partou, wi. Mon lo voye partou. Ou lo kwa? Mon lo voye partou. Lo voye, ki savedir sa, voye? Lo voye konmsi ou ale vini, ou va vini. Oh, la nouvo mo ki mon aprann, konmsi ou vwayaze. Wi. Ou dir voye. Ah, bann mo kreol, sa bann kreol sours sa. Sa bann vye parol, bann vye parol. Wi, wi. Bann vye mo. Ki nou, mon aprann en keksoz sa bomaten, Msye Volcere. Sinon, lannwit in pas byen? Wi, wi. Byen dormi? Oh, mon krwar se byen, wi. E Msye Volcere, nou konnen ou en manm ARID e nou konnen ki manda ARID, definitivman. E parey nou dir, ki bann konsern lo sa bann size tortir ki pe arive, eski i pe arive Sesel? Bon, aktyelman, mon krwar parey tou piblik i konnen pour dir sa size tortir i pe arive Sesel. In arive e i ankor pe arive. Ou war? E ARID i antyerman kont sa. I domaz ki lotorite ki konsernen, lenstitisyon ki konsernen, i pa pe vin devan, nou pa vwar li pe fer sa ki neseser pour sa bann dimoun, tel ki par egzanp, letan ou pe dir tortir, i vre, dan lepase, letan Parti Inik, ti annan dimoun ki ti ganny bate, ti annan dimoun ki ti ganny tortir, ti annan ki'n perdi lavi osi, dapre ki mannyer nou aprann dan listwar. Me tou dernyerman la, letan ou pran lensidan, par egzanp, kot prizon Montagne Posée, kot i annan bokou, bokou bann inmates in ganny tortire, bate, whatever. E i domaz, i malerez ki menm i annan de dimoun ki'n perdi zot lavi. E atraver sa, ARID i le eksprim son sipor total anver fanmir sa de dimoun, e menm bann larestan viktim ki'n ganny tortire, ki'n ganny bate. E nou'n koz lensidan prizon, i enn, e osi nou'n aprann ki ARID i tre konsernen avek bann tretman ki bann travayer IOT ki pe pas ladan, ki ou annan pour dir lo la? Bon, kot IOT aktyelman i annan sitiasyon ki vreman, vreman deplorab. Pa zis avek travayer Seselwa, me zot plis viktimiz bann travayer etranze ki vin isi, ki i vreman fer lapenn letan ou war dimoun i kit se li, i kit son fanmir pour li vin sey rod, ki nou dir, vin rod en pti dipen. En dipen. Ou konpran? Ki dan plas ganny byen mentenir, zot ganny en pe maltrete. E sitiasyon kot IOT i aktyelman koumsa. I annan menm ki sa bann sef, si ou le, zot abiz bokou zot pouvwar lo sa bann dimoun, e i menm annan travayer, ARID i annan laprev pour dir ki i annan travayer etranze kot IOT ki zot menm pey en serten poursantaz zot larzan, zot lapey, avek, pour zot kapab konmsi kontinyen mentenir zot louvraz, mentenir zot travay. Wi. E sa i deplorab, e ARID i kondann sa antyerman. E ankor enn fwa, nou pa war bann lotorite, menm departman gouvernman, nou pa pe war zot pe fer ase pour sa bann dimoun. Mon pa pou krwar si zot pou vin devan, zot pou dir zot nou pa okouran, pour mwan sa, i pou ARID sa, i pa li ditou. E souvandfwa nou tann zot ARID, zot vreman vokal, e piblikman, zot fer sorti bann keksoz. E la, an se moman, zot pe dir, pour dir zot pa pe satisfe avek Human Rights Commission. Akoz sa? Bon, Human Rights Commission, i pa zis ARID ki obzerv sa. Piblik, akoz ARID i resevwar konplent sorti kot piblik an zeneral. Human Rights Commission, a mon avi personnel e a avi piblik atraver ARID, nou pa pe war zot, menm lo sa size prizon, nou pa pe war zot vin devan, lo size torti, nou pa pe war zot vin devan, ni pour pronons nanryen. E la sa lazournen, sa lazournen kont torti, nou pa ankor tann, nou pa'n tann nanryen konmsi ki deklarasyon ki sorti kot Human Rights. E pourtan, zot annan resours, zot annan mwayen legal pour zot, dan zot lanmen, dan zot pouvwar, me an zeneral, piblik i pa satisfe, zot pa pe delivre ni an term donn piblik ledikasyon lo zot drwa imen, ki mon pou dir e mon pou fyer pour mwan dir ki bann travay ki ARID i fer, nou pourswiv bann sitiasyon parey mon'n fek nonm pour IOT par egzanp, me an menm tan osi, ARID i donn ledikasyon dimoun lo zot drwa, lo zot drwa konnen, lo zot drwa imen, nou, oke. ARID i en kantite, i annan koze ki ARID i trankil, me ARID pa zanmen trankil. Akoz ARID i pa vin devan pour pibliy, konmsi pour fer, pour glorifye son lekor, pour vin dir, la nou pe fer sa, la nou pe fer sa, nou pa fer sa, nou. Konpran? Me ARID i fer kantite keksoz pour, espesyalman an term, well, an trwa lyen, si ou le, an term drwa imen, eleksyon, ainsi de suite. Msye Volcere, eski ARID i kolabor avek okenn lorganizasyon aletranze, enternasyonal? Wi, ARID i afilye avek plizyer lorganizasyon etranze, i annan, par egzanp, nou, enternasyonal, rezyonal, ARID i afilye avek en kantite, en kantite. E se pour sa, e sa i donn nou en pe, i donn nou en pe bagaz, i donn nou en pe kouraz, akoz nou lyezon avek sa bann lorganizasyon i ed nou pour, konmsi sa ki nou fer, i pa pe vin en keksoz ki zis nou pe fer li zis nou tousel. Nou pe fer li osi en pe anba gidans sa bann lorganizasyon. E zisteman, pour komemor sa lazournen ozordi, ki ARID pe fer, ouswa ki mesaz ki ARID i annan? Bon, ARID, son mesaz pour sa lazournen, se ki, parey mon'n dir taler, se ki sa bann zafer torti, wi, oke, in arive. E ankor enn fwa, ARID i senpatiz, i solider avek tou bann viktim ki'n pas ladan, avek zot fanmir, ainsi de suite. E ARID i pe demande ki tou sa bann keksoz, sa bann sitiasyon parey, i pa zanmen repet ankor, i pa zanmen repet son lekor. An plis ki sa, se ki tou sa bann viktim, zot devret ganny lazistis, zot devret war lazistis. E si fodre, kot i fodre, si i annan konpansasyon, fodre, i zot drwa pour zot ganny serten konpansasyon. Par egzanp, ziska ozordi nou pe zis tande menm, nou tande menm, nou tande zafer TRNUC, ziska ozordi sa bann dimoun zot ankor pe in limbo, mon kapab dir, nanryen zot pa sot, and then ozordi zot tann dir isi, demen zot tann dir laba, e ARID i kondannen sa kalite trenn lipye. ARID son mesaz se ki i anvi ki tou sa bann viktim i ganny war lazistis, e parey mon dir, konpansasyon kot i fodre, si fodre, zot fodre ganny zot serten konpansasyon. E ARID osi i anvi demande ki Human Rights Commission i arete dormi e sey lev en pe, fer piblik konnen pour dir zot egziste, akoz zot pe ganny en serten bidze avek gouvernman pour zot fer en serten travay, pour zot soulaz soufrans en pe, en pei, dimoun. Bann dimoun, bann fanmir. Me i pa la zis pour zot, zis pour, mon pa konnen si zot fer keksoz zis lo telefonn, si zot, mon pa konpran. Me Harry i demande ki i annan keksoz ki ganny fer with regard to Human Rights Commission Seychelles. Eski i vedir ki Harry pe obzerv sa Lazournen Nasyon Ini kont tortir? Wi, Harry, an zeneral, Harry i obzerve sa. Akoz parey mon pe dir ou, Harry i kondann okenn mwayen tortir. Sa i en fason obzerve, e se pour sa rezon mon krwar ki mon'n vin la ozordi, pour mon pas mesaz Harry, ki Harry i kont, dan tou son laform, i kont tortir, kont okenn imen. I kapab en prizonnyen, i kapab en travayer, i kapab nenport kwa, me selman Harry i 100% kont okenn mwayen tortir lo okenn imen. Msye Volcere, pour nou terminen, nou konn Harry, son manda, son rol, kot zot sorti tre vokalman, me eski i vedir ki zot pou reste trankil la, oubyen zot pou kontinyen? Harry pa'n zanmen, depi son formasyon 11 an pase, Harry pa'n zanmen trankil. I annan sa persepsyon ki Harry la konmela i trankil. Harry pa'n zanmen trankil. Parey mon pe dir ou, Harry i travay dan trwa diferan fason, e i annan travay ki Harry i fer ki i pa zis konsern drwa imen, ensidswit. Nou asiste detrwa lezot organizasyon osi ki nou travay avek, etrwat kolaborasyon avek, par egzanp, nou parasol, nou kouvertir, SETS. Harry konman menm si nou pe fer li totalman volonter, nou pa ganny absoliman nanryen. Me Harry son travay, i varye, i bokou varye. Harry i debout pour tou travayer, pour tou imen, espesyalman nou very concerned about bann travayer etranze, parey mon dir, ki pe ganny maltrete. Akoz sa i pa anmenn en bon limaz pour Sesel. I fer lapenn ki i pa gou. Me Harry i demann menm lentervansyon gouvernman osi tou. Par egzanp, OK, kan nou retourn ankor lo IOT. IOT, an vi ki gouvernman i en major shareholder ladan, mon krwar pour dir gouvernman i devret step in e fer thorough investigation ki pe arive kot IOT konsernan bann travayer. E Harry, ankor enn fwa, i pa pou zanmen reste trankil lo la. Malerezman, ziska prezan, travay ki Harry pe fer konsernan travayer IOT, nou pa ankor kapab war en gran eklersisman pour le moman, me selman mon krwar nou pou arive annan en konklizyon favorab. Ki favorab, ki dan faver tou dimoun. Zisteman, ozordi, msye, madanm, manmzel, nou pe koz Lazournen Mondyal kont Tortir, e zisteman, Msye Georges Volcere ki'n zwenn mwan pour nou koz en pti pe, pour komemor sa lazournen ki ozordi, en pti pe rol ek manda ARID, zisteman, vwala, Msye Volcere ki ti pe koz avek nou. An konklizyon, Msye Volcere, en dernyen mesaz. Bon, dernyen mesaz, se ki mon toultan repet sa, mwan, se ki pour nou move forward, fodre ki nou sanz en pe nou mindset anver nou kanmarad. Fodre ki nou aret get nou kanmarad konman enn pli o, lot pli ba. Ou kapab en minis si ou le, me ou pa pli o ki mwan. OK? Alor, ou pouvwar se pour ou desarz ou responsabilite, me non pa pour ou abiz lo mwan. E ler ou abiz lo en travayer, ler ou abiz lo nenport ki dimoun, this is a means of torture. Yes. OK? Alor, mwan, sa ki mon demande, se ki parey mon dir, nou devret, si Sesel i sitan pti, ou pas la, me mwan, zwazo lo zil i konn mwan. Konpran? Akoz mon travay lo zil, ler mon debark lo zil, zwazo i dir, la i la, la i la. La i la, la i la. Konpran? Me Sesel i sitan pti, partou kot ou pase, dimoun pou konn ou. Alor, akoz fodre ou tret ou kanmarad dan en fason, akoz fodre ou maltret dimoun ou kanmarad dan en fason? Annan ler vre dimoun i fer ou fristre, mon osi annan ler mon fristre. lo serten size. Me selman i annan serten zistans osi ki ou bezwen arive, ou annan ou limit. En serten limit, ou konpran? Alor, mon mesaz, e mon fer li on behalf of ARID, se ki, vi ki espesyalman la nou pe selebre 50 an, nou laniverser nou lendepandans. Lendepandans. Wi. E mwan, zour lendepandans, mon ti annan mwan 21 an. Wi. Wi. Me mwan, mon mesaz on behalf of ARID, se ki Seselwa, annou ini pour Sesel. Pa zis pour nou lekor, me pour Sesel. Akoz ARID pa travay pour komite ARID, ARID i travay pour kominote Sesel an antye. Sa ki mon mesaz. Me sa ve dir, Msye Volcere, ou annan en bon pti laz la, ou? 71 an. 71 an. E vwala, i ankor pe reprezant ARID, en manm ARID a laz 71 an, i pou kontinyen. Vwala, msye, madanm, manmzel, ozordi bomaten, nou'n zwenn avek Msye Georges Volcere pour nou koz en pti pe pour komemor sa Lazournen Mondyal kont Torti. Msye Volcere, bokou mersi pour fer letan pour vin zwenn mwan ozordi bomaten. Mon vreman apresye. Pas en bonn zournen ozordi. Mersi, Carole, pour envit mwan, pour envit ARID, e ou osi pas en bonn lazournen. Mersi bokou. E Cécile, sa ti nou dezyenm parti topik konversasyon. Annou.